Actually, Bubagrani bumungno spoil khaina muchungya hwnwi samani karon kha, o je corruption, aro je corrupted neta je tongnairok bai ang dol wngna muchukliya, karon borok jaratwi Bubagrani image moral down wngo, image down wngo. Nwng to kaisa Tipra Motha ni wngwi bo kaisa dophani samung khai phaijak. Tini puila nwng BJP joining khaimani yagulo bomo hai ma tongkha, bomo hai bwskang salo teisa feel kaham khainani uansuk. Mane, nwng candidate se oro phaimani loge loge se nwng actually sompo party oro nwng candidate man thangkha. Party gara gara. Gamno tei. Oh, puilano joto press media tongnai rokno ani paiphlai hambai. Tai chobani chibai joto lukurokno. Actually, Tipra Motha yakarwi BJP phaikha, tei waisa BJP yakarwi Tipra Motha thanglaio. Bui khe uansuk tongkhna je seat lubni bagwi phaikha, rangni bagwi phaikha, hwnkhe nini kwbangma power position lubni bagwi phaikha. Actually, amo haiya. Ang kha khaio, ebong jonogon bo o jinisno realize khaina dorkar. BJP thangwi bo chwngno, Tipra Motha tongwi bo chwngno. Bahai khe BJP thangwi chwng, Maharajani soyong boni bai tongo BJP o MP. Maharajani jeso Tipra Motha tongo. Hwnkhe yang tongwi bo, ayang tongwi bo ek. Ebo rajyo chwng alliance. ADC o bo chwng alliance. Lok Sabha bo chwng alliance. Jodi ek wngya hwnkha khai, chwng thangnai Lok Sabha nirbachono Tipra Mothani wngwi, Tipra Mothani symbol bai chini Maharaj Kumarino chwng MP swnam mankhamu. Hwnkhe BJP ni symbol bai se MP borok, hwnkhe Tipra Motha BJP ni symbol hwnkhe MP. O bai to kunu kok kwrwi. To tar mane obo ekta nok no, hoito ba ang Congress thangwi bo ekwi nok no hai se. Aro bo chini Rajkumari tongo, bo bo Congress khaio. Abo joto sara Tripura ni borok sudu saimano amtwi abo sara all India saimano hai se. So, bui kwbangma hamya hamya comment rwi mano, kwbangma hamya hamya kok sai mano. Abo actually a je bekti rok, borok wngkha rajniti ni kunu mohima siya, borok tong kosong borok, borokno mislead khaio, misguide khaio, haini bagwi borok chini puro gali galaj khainai, onek nana dhoronor social media o borok gali galaj khainai, obo kunu matter ya. Karon borok siya, borok gali galaj khainai no. Kintu ang tini sana muchungma ma khe hai se je tini ang BJP le tamoni bagwi phaikha, abo borok kwbangma proshno budok. Tipra Motha candidate mayani bagwi da? Actually, Tipra Motha o ano candidate rikhamu ba rinai 100% ang sai mano. Hai phano ang Tipra Motha o tongliya, ang o nok kwchamo tongliya, ani nok kwtal tabuk tang baikha, ang nok kwtal o seka. Nok kwtal o ki nok se hai nok tangwi hai khiklai kwlang thangsinai hai da. Hai khe no tonsinai, abo to kok ya ble na. Hwnkhe nok kwtal ma senai. Tar mane ang o kok no sana naio, Tipra Motha o je tabuk bortoman je candidate je list swnamani bisingo ani bumung bo tongo. Hoito ba tabuk edited wng thangkhana, edit wngwi tabuk oino borokni bumung phano phaikhana, abo borok nijiswo borok bo haino sao no o kokno. Kintu bar ei je netani je list besir bangno corrupted. Bortomano jara sitting tongnai rokni bisingo bo kisu corrupted tongo, kisu clean tongo, ebong upcoming je new face phainai rokni bisingo bo corrupted ebong kisu clean bo tongo. Hai phano Ompi elakani bagwi, bises khai Ompi area ni bagwi hingkha khe ang kunu rokom babe ang oro tei fight khaina muchuk liya Maharajani bumung sitra khaina bagwi. Karon ang Maharajani bumung ang fight ma khainai, Maharajani bumung hamya wngnai. Kase better borok chaya, jehetu Sodagar Koloi Maharajani bumungwi fight khaya ang. So, bortoman Ompi ni MLA no nai nai di, borok kaham bo. Kisudin age thana o kaisa FIR case lodge wngo boni bumungwi, Delhi no hoite case phaio. Arrest wngna bagwi police naitukjak. Mukhyamantri ni yakung phai rom phaio. Boni pore bo kisu koyek din ni bagwi bo tabuk relief o tongo hai se. Kwbangma mo hai cherai rok tongo. Petua baktua. Borokni target sudu rang ajinani ebong borok sudu corruption khainani, kunu unnoyoni, kunu samungni borokni kunu idea kwrwi, borokni kunu mohai thoughts kwrwi. Ompi amchaio development ni joto samung, abo joto chwng proposal rikha. Chwng means ani je team tongnai proposal riwi, ani MDC ni pad ni bising theke proposal riwi obo Tini a samung rokno proposal rimani yagulo o samung rok sanction wngwi phaikha. Jei sanction wngwi thangkha samung, aboni pore hwnkhe no kisu netritwo tongnai, bishes khe MLA Ompi ni Pathanlal Jamatia ni netritwe contractor association khajakha. Sei contractor association ni bisingtwi khe oro oro contractor rokno rang namani, uro uro uko thangwi domki humki rimani, obo to video bo viral wngjak, kisu video bo tongo, toitho tongo, kisu onek toitho proman tongo. Sei toitho proman tongmani karone to thangnai case bo phaikha. Eko maikhe kwbangma o jaga corruption no encourage khai tongo, kunu development kunu samung kwrwi. Bono takhurok bukhurok ang lukurokno swngna muchungo, Ompi amchaio especially. Norok hoitoba BJP no chajak wngwi mano, hoitoba BJP no hamjak wngwi mano. Phiyaba norok neta sabo samung khlai, sabo samung khlaiya, norok o neta no sina nango. Norok ki corrupted borokno sujuk rinai? Naki kubui kubui samung tangnaino sujuk rinai, obo norokni upor ang yakar khaisi. Sir, nwng tabuk mane ADC bo constituency o nwng oro BJP o phai nwng bataina thangnai to? Actually, ang saka ang BJP o phaisinai, ang ticket nangya, ang bachaya. Jesano phano ticket riyar bachardi, tobe khe ba ang corrupted neta rokno ang tai sujuk riliya Ompi o. Hai phano ano borok request khaikha, na, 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 hai khe to bahai wngnai, nini babu bo BJP khaio, ebong Tripura ni onek kwcham BJP. Nwng BJP ni wngwi nwng lorai khaide. Ang khe saka na, ang lorai khaina muchukya. But ang bwkha tongthokliya, o je nok kwchamo, amo se khe corrupted bangkha, ang a borok rokno ang tai sujuk rina muchukya, BJP ni bisingtwi khe borokno jese khe phano borokno domon khai nangnai, obono uansugwi se ang phaimani. Domon means ahaiya je chini Tiprasa no domon khainai, ahaiya. BJP no borok blame khaio, Jonojati Morcha no blame khaio, je Jonojati Morcha o kunu neta kaham kwrwi. Ang nukha Jonojati Morcha o neta kaham kwrwi ni bagwi chwng tini hard work khainai borok, chwng kubui kubui samung khainai borok Jonojati Morcha o chwng phaikha, chwng Jonojati Morcha ni role rinai, role lanai chwng aroni. Neta hamya hwnkhe chwng neta aro wnglainai. Hai diba? Hwnkhe tabuk Jonojati Morcha o neta kwrwi, chwng Jonojati Morcha wngnai. Thansa tamoni hinba? Thansa abono no hino, je jagao psychologically, mentally jotono ekmot. Whether bo CPM khai tongthong, whether bo Congress khai tongthong, whether bo BJP khai tongthong, whether bo Tipra Motha khai tongthong, IPFT khai tongthong. Kintu chini Tripura rajyo o thansa wngwi maya khu. Tipra Motha o thansa, thansa hinlai sai phano thangwi naidi bisingo habwi sai manai hai se. Kaisa ni khikorgo kaisa, kaisa ni khikorgo kaisa, even top level ni hoite encourage khai borokno groupism swnamwi borok kaisa bai kaisa mili riya khai tono. Kono jaga ekta Riyang rokno groupism khai tonkha. Kono jaga ekta Jamatia rokno groupism khai tonkha. Kono jaga ekta, kono ekta kubuni jati rokno groupism khai tonkha. Obo khe bastob Tipra Mothani. Obo kok jodi tatal wng thangkhai, ano swi bai mai rwdi. Obo khe bastob kok. Tipra Motha o kono discipline kwrwi, kono system kwrwi, only groupism aro kono thansa kwrwi. Tabuk candidate select wngano, tabuk nomination file khaino, aboni poro ni result mano ang asa khlaio. Ang tini BJP o ani Ompi elakani kebono ang saliya, sayawi no ang tini BJP phaikha. Phiyaba ang saimano ani loge 3-4 hajar poribar Ompi elakani ani loge, ani ungkologo, ani pisone ano somorthok khaio, ano support khaio, borok ani loge tongo hwnwi ang saimano. Ei je tabuk ano je bacharikha, jur julum khai phano bacharikha. Ei je nomination file khaimani pore no 100 ni 100% o jaga BJP ni banani bisingtwi ang no bijoy wngnai, ang joy wngnai, ebong aro bijoy misil bo wngnai hai se. Karon aroni luko corruption no encourage khaya, ang saimano. Tei Ompi Nogoro ta abono. Tei Ompi Nogoro. Ni kokno tale.